Mudukundire twongere kubaramutsa kuri Dunda Entertainment. Dunda Entertainment isanzwe ifise ligne editoriale ivuga iti changement de mentalité pour la jeunesse. Nukuvuga ni guhindura ivyiyumviro kugwaruka. Niyo mpamvu rero kino kintu tugomvye kukigarukako kumbure abandi bazoshobora kumviriza ino audio iriko nino foto kuri ino chaîne yacu bazogire icigwa bahakura. Ino foto rero mubona naho ishobora kuba atariyo 100%. Iyi foto nayikuye kuri Facebook. Aha kuri Facebook naho bavuga yuko uno mukobwa ari umupenegote asanzwe asengera ku ntahangwa, ashobora kuba yararase mariage yarasivye ngo kubera ngo yagiye gusezera umu ex wiwe kandi bagaca baryamana hanyuma urubanza rugaca rusiba. Urwo rubanza rero rwari kuba kw'igenekerezo rya 20 ruheshi, igenekerezo rya 20 ukwezi kwa gatandatu muri uno mwaka w'ibihumbi 2026. Iyi nkuru ndayigarutseko ntevye ariko isaho bayinigira aho igeze. Ariko ku bantu basanzwe bari bamuzi uwo mukobwa batubwiye yuko ibi bavuga kuri Facebook atari vyo, harimwo no kubibeshuza. Ariko ivyanyavyo nuko twohera ku bundi buzima bw'uno mukobwa. Uno mukobwa akaba yari yitwa Ndayikengurukiye Nadine. Uwo wundi muhungu nawe yagomba kumutwara nawe akaba yitwa Roger. Ayo niyo makuru yabo mfise. Uwo mukobwa nawe akaba yarasanzwe yiga, sinzi ko yoba yari yahejeje, yarasanzwe yiga kuri Lumière muri Santé. Murumva amakuru yiwe. Uwo mukobwa kandi ikindi yigeze kuba ari umukatolika imyaka nyene itari mike, abona inzira yo kugenda gukizwa mu bapenegoti. Muri penegoti rero mu bisanzwe nabo nyene barashigikira ubugeni bw'abubatse. Rero ico gihe murumva biratangazwa mw'isengero, hakaba gutegura imihango yo gusezerana kw'abageni, murumva ko bitegurwa navyo. Hakaba n'abaririmbyi ba chorale mu masengero nyene no mu birori nyene bakaza bakaririmba. Hakaba no kwakira abashitsi mu rubanza, harimwo n'abayobozi no mu materaniro y'isengero ya Eglise. Umukobwa bakamwerekana agiye kubaka n'umuhungu bakamwerekana. Murabizi no mu yandi madini barabigira ivyo bintu, hakaba kwerekana ugiye gutwara n'ugiye gutwarwa, gutyo bikagenda neza. Mugabo hariho uyundi mugenzo bagira kandi no mu yandi madini barawugira. Uwo mugenzo ni umugenzo wuko no muri katolike barabigira, yuko umukobwa babanza kumupima bakaraba yuko agiye atanda afise, no kuvuga imbanyi muri rusangi, inda nyene iba irimwo umwana. Inkuru rero ya vrai suko yagiye kuramutsa umu ex buca agenda, ahubwo inkuru ya vrai nuko uwo mukobwa yitwa Ndayikengurukiye Nadine bagiye bakamupima bakamusangana imbanyi. Iyo nda rero akaba ngo yoba yayitewe n'uwundi mugabo, uwo wundi mugabo yiyubakiye urundi rugo, kandi uwo mugabo akaba afise umugore n'abana 4.
muri pentegoti rero murumva nta vy'amenyo, n'ahandi hose rero barafise uburenganzira bwo guca bahagarika ubwo bukwe. Uwo muhungu aba bitomboreyemwo uko, kuko iyo nda uravyumva ko atari iyiwe. Hanyuma iyindi nkuru nshasha nuko uwo muhungu yari asanzwe ari umuntu yifashe, kandi biboneka yuko ashobora kuba yaragize uruhara mw'irihirwa ry'amashure ry'uwo mukobwa. Uwo muhungu Roger rero yari umunyakazi, yari umuntu nyene akora ivyiwe bikanamwitaba, kuko arafise inzu yego yari gutwara agashiramwo uwo mukobwa. Umenga bavuga yuko iri mu Carama nimba itari mu Gatunguru Nyanzu. Hanyuma uwo mugabo nawe nyene rega baramuhamagaye baramubaza, aca aravuga ati uwo mukobwa je twahora turyamana kandi si irya mbere. Yakwiye ati kandi no kuza kunsezera yaraje no kunsezera. Ni ukuvuga abitwa aba ex canke abandi bantu muryamana mu rundi ruhande mwa bakobwa mwe, barabavuga bakongera bakanabatwenga. Umviriza nawe bagiye kubaza uwo mugabo, arabibemerera yemye yuko uwo mukobwa baryamanye kandi atari irya mbere, kandi ikirenzeko yaragiye no kumusezera bararyamana. Ego, iyo niyo nkuru ya vrai y'ukuri. Ubundi iyi nkuru yaraciye kuri Facebook, ndashaka kumviriza ibyo ari vyo, ariko ngwa ku nkuru ya nyayo y'umuntu amuzi neza. Rero nkuko Dunda Entertainment ari televiziyo y'ugwaruka ifasha ugwaruka mu guhindura ivyiyumviro, ico tuvuga yuko changement de mentalité pour la jeunesse burundaise canke africaine, nuko buri mukobwa wese, sinitayeho yuko ari umupentegoti canke ari umukatolika. Ego birumvikana ko yavuye muri katolika akaja gukizwa mu gipentegoti, kandi abari basanzwe bamubona ku mashure bavuga yuko uwo mukobwa yari inka n'imirima. Mugabo amabanga abitse akaba yabikiye uyundi mugabo, uyundi mugabo akaba yiyubakiye urugo rwiwe, akaba yifitiye n'abana 4. Ariko uwo mukobwa akaba yari inkumi, akaba akeneye kubaka ku yundi musore. Kumbure uwo musore akaba yari umupentegoti, ivyo bintu akaba nawe atahandi hantu yaciye. Icigwa muhakura namwe muca mucumva, ariko reka nsigure nka jewe ku ruhande rwa Dunda Entertainment. Abakobwa turemera yuko ari benshi mu gihugu c'u Burundi, baravuga yuko ibice byababa 70 naho byoba ari 60. Murumva yuko abakobwa ni benshi mu gihugu c'u Burundi. Umukobwa arifuza kwiga kuri universite canke n'abandi baripfuza kuronka amafaranga n'ibindi. Ico gihe muca mwumva yuko kugira bashobore kuronka ayo mafaranga ntabwo bitura bajya abandi banyeshure bigana, kuko abanyeshure bigana ku mashure haba muri universite canke muri aya mashure yo hasi za baccalaureat canke post fondamental, ntibashobora kuronka amahera bashobora kubaha. Ariyo mpamvu baheza bagaca bagendana n'abagabo bubatse izabo. Hari nawe ushobora gusanga arabatama nyene bariko barakwegana n'abana bakiri bato kubera babahereza amafaranga. Ego ivyo muramaze kumva ko bihari. Mugabo icigwa coba kihari ni ikihe muri ivyo bintu? Buri mukobwa wese azoshobora kumviriza ino audio, mwiyumvire muri abakobwa mushobora kuba muriko mutegurira kazoza kingo zanyu, ariko mugaca muhitamwo harimwo gusambuza ku bandi bamaze kubaka, bashobora kubaha amahera yo gukoresha. Ego nivyo, mugabo hari ikintu abakobwa bamwe bamwe bibagirwa. Kazoza ku rugo rwawe kari hehe?
kazoza kawe k'abana n'umuryango kari hehe? Kazoza ko kwihereza umugore aba ari umupfasoni. Hariho n'abandi rero babaha n'ayandi mazina menshi, abagumyabanga, umupfasoni, hakabamo no kwita umugabo wawe umucance, ukaba umufasha, ukaba umugore mugabo, umugore bahanuza ijambo, ni ukuvuga umupfasoni. Ivyo vyose umaze kuba ubigenderamwo wa nkumi we, nta kintu na kimwe uba ucambariye. Ni ukuvuga bariya abantu mwagiye muraryamana kubera amafaranga. Erega nico gituma uwo mugabo uyu yamuteye inda avuga ati jewe uyu twara turyamana kandi ntiryari n'irya mbere. N'iyi nda nije nayimuteye, yaraje no kunsezera. Muravyumva? Yabivuze atabihisha kubera iki? Kubera amahera amuhereza buri gihe, amusaba amahera. Wewe ndaguhaye amahera twijyamanire, sawa. Kandi uri kurabiraba byarashoboye kuba birimwo no mu byatumye uwo mukobwa ahindura idini, akavuga ati ibi bintu ndashaka kubivamwo, ariko bikanka, akagenda muri Pentecote. Rero bivanye n'ingene yari yaritahuye, akaba umuntu atekanye, atekereje. Umupentecote muzima rero ashaka kumushira mu rugo, byanka ku munota wa nyuma. Ego ivyo birabaho, kuko aha ni Bujumbura ku Ntahangwa, turi Bujumbura, mugabo iyindi nkuru no mu ntara ya Gitega irashobora kuba yarabaye, yuko urubanza rushobora gusiba kubera umukobwa ngo agiye gusezera aba ex, umu ex yahora akunda. Nyene burya abona baba bafashwe ubundi baba ari benshi. Ukuntu abakobwa muri iki gihe bameze nibitangaza vya Nyagasani, nibitangaza vya Nyagasani. Reka tuvuge ku bakobwa uno munsi kubera aba ari bo baba bafatanwa itonga kare. Ubundi no mu ijambo ry'Imana murazi yuko umukobwa ari we yirutse ko bagomba gutera amabuye agakizwa na Yesu canke Yezu, agaca bavuga ngo utarabikora namubanza ibuye. Abakobwa nabo murabizi yuko mu gihe cyo kuba muri abadoresa, ca gihe c'ubadoresa kuva ku myaka 15, 20 gutyo, umukobwa abashuhiye canke umuhungu abashuhiye kumva cya kindi abakuze baba bashaka kumviriza. Ego aracumviriza, sindagihishije, aracumviriza. Ego uwo n'umubiri akawumviriza. Nukuri akaba akundanye n'uwo muhungu imyaka y'ubunyeshuri. Hariho abakundana bari abanyeshuri, hariho bakaba basore bagasoreka, mugabo muri rusangi uwo muhungu mukundanye ashobora kuba ari we agutanguye, bya bindi bavuga by'abakobwa bari amasugi gutyo. Iyo ngo agutanguye akaba ari we ashobora no kuguma mu mutima wawe niyo wogenda kurongorwa. Bisa n'ivyo umuhungu arakwirukanze ko arakurose, nta bubasha bwo kugushira mu rugo afise, mugaca mumenyerana. Ariko hagaca haza uyundi muntu ku ruhande akavuga ati ndi decide kugutwara. Mugabo umukobwa arafise umuntu yamutwaye umutima. Uwo muntu ntashobora kubasha kumutwara kubera nta buryo yifitiye. Uburyo bwiwe ni bwa bugaba bw'umugabo. Bavuga mu Kirundi ko ubugaba bw'umugabo aribwo buryo bwiwe. Ubugaba bw'umusore yagiye kugusambanya, akaguca ubusugi, akagirane, ni kuryamana nawe. Hanyuma agaca hizira uwundi mugabo w'umuinosa, bakunda kuvuga yuko ari ba Yozefu, ariko hari igihe usanga ari vyo. Yozefu twamumenye arera Yesu, mugabo ntitwobigereranya n'ivyo.
ariho handi usanga umugabo agutwaye ashobora kuba ari nka Yozefu mu Kirundi, ugasanga umukobwa utwaye yaragize amapromese mu gahinga, wowe nuko yatomboye iyo nda akaba yayibonye ataramutwara, ubundi iyo batabapima iyo nda yoyivyariye ku mugabo bubakanye mu mategeko, uravyumva? Hanyuma ugasanga nuko niho haho hantu hava ikibazo cyo kugenda gusezera umu ex, naho ikibazo kiba cavuye. N'umuntu uba ufise ku mutima, umuntu mwagendanye, umuntu yagukuye ubusugi, umuntu yakuryohereje ubuzima, uraheza ukagenda ukamusezera, maze ngo aho kaciye ngo nta rwanko ruhaca, n'ubundi akakanyuzaho imbere y'uko ugenda ku yundi mugabo w'isezerano. Bavyita ngo n'umugabo w'isezerano. Wibaze abagabo kweri, abagabo turi mu gahinda ariko mukumva abagabo bashinze ishirahamwe ry'abagabo mu gahinda, bamwe bakabiponda abandi bakabishigikira. Wumve umugabo mu gahinda aho gahinda kiwe kagarukira, naha yuko umuhungu w'umupentegoti yihanganye, yifashe, yakijijwe, ahuye n'umukobwa avuye muri Katolika yamaze ibintu, ahubwo arondeye iyo agiye kuruhukira mu Mana yasavye imbabazi, ego yazironse. Mugabo mu mutima wiwe ntiyibagirwe aba ex, akaja no kubasezera, agomba agende kuja ku mugabo w'isezerano, ngo ni wo w'isezerano. Muravyumva abantu muriko muratwumviriza? Kumbure uzogira icigwa wigisha n'abandi bantu, ku bantu bagenda bagasezera aba ex babo. Aho rero ntibirangiye, umuhungu yakurongoye nejo aragusubira naho buri ku mugabo, niko la nature isanzwe imeze. Aho rero n'igihe usanzwe wihuriwe n'umukizwa, babandi bo rero kwa Pentegote hariya, usanga nyene n'ukusambana ntigeze asambana na rimwe ngo yumve ingene experience ngo zihari, ngo babara ba expert. Ugaca usanga bagize bya bindi, reka abana bato tubigizeyo, ngo agakukamwe agaca yiryamira. Uravyumva? N'umupentegote, ariko wowe waryamanye n'umugabo afise abana 4, wongera uryamana n'uyundi afise inoti, wongera uryamana n'uriya wo hirya afise ibindi bintu, ugasanga ufise uri umu expert, umu maîtresse, ari umugabo we aba ari umumetre, kuko ashobora kuba ari umugore mugabo aba ari we yiganza mu rugo, asigara yagiriza umugabo ko adashoboye, kubera umugabo ngo agira agakukamwe agaca yigaramira. Ivyo bintu ntavyo yigeze amenyera. Mugabo umugore yabaye maîtresse, yabaye master, ego. None wumva abo bantu bobana gute? Ariko Imana hari ibintu duhisha. Byari bikwiye yuko Imana igenda yandika ku ruhanga rw'abantu incuro bamaze kuba babikora. Nukuvuga umukobwa yakoze ibintu kenshi, akabahura n'umuhungu yabikoze kenshi nawe. Hanyuma izo ntama z'abapentegoti, umuntu atamenyereye ivyo, ntatumbere umukobwa yoba ameze nk'uko, aba yishoye nko ku mbugita. Muravyumva ibintu niko ndavuga? Nico rero twashaka guhanura ugwaruka rw'abakobwa cane cane. Mukobwa wirinde, mukobwa wirinde aba bahungu, aba bagabo, kuko wa mukobwa urazi yuko imbere yawe ushaka ko haba heza, wagiye ku mugabo, wavyaye abana, mama wawe akabona abuzukuru, papa w'umugabo akabona umukazana akaryoherwa, none aciye atwara
umukobwa w'abandi bahungu bononye, bagize ntibahindukije, bagize ntibakororanye inda, bavyaranye, aho rero ushobora no kutabimenya. Iki kibazo rero nico nagomba kugarukako. Dunda Entertainment tuvuga tuti change your mind, hindura mentalite mu rukundo. Turabe tuziganirize ejo hazaza mu ngo zacu. Wowe nuko yaratomboye akaronka n'umugabo, kubera uwo musore yitwa Roger yarasanzwe ari umunyakazi, akaba afise n'inzu. Uwo mukobwa yaragiye muguzuye n'ukuri kw'Imana, ariko ararurase rate, le mariage rate. Kubera iki? Kubera mind y'umukobwa yapfuye ikicwa n'umugabo afise umugore n'abana. Wova umuhindura mind uyihinduriwe n'umusore, apana umugabo yubatse urundi rugo. Bakobwa mwige, bakobwa mutira agatebe mwige. Atari uko ikintu bita sosiyete burundeze ya kera, ku barundi ba kera nta muhungu yatwara umukobwa atari isugi. Abimenye nawe nta nkwano yatanga. Agutwaye bakagira imigigwa yose, agasanga nturi sugi. Yavyerekera mu mikenke, za nzoga ziva ibugabo, nako abiwabo w'umukobwa bararungika inzoga, haba harimwo n'imikenke isanzwe itagize. Irya mikenke nyene y'ikirundi y'iwacu yo ruguru isanzwe idaciye. Mu gihe umukobwa yari sugi baravyerekana, bagumiza ya mikenke nyene idaciye. Cyari kimenyetso cerekana yuko n'ubundi kagaseke kari kagifundikiye atwaye umukobwa muzima. Umukobwa muzima nawe murabizi, reka tuje duheza ikiganiro. Umukobwa muzima arangwa n'iki? Umukobwa muzima arangwa nuko atigeze asambana mu gasozi. Ico gihe umugabo amutwaye arishima, ariyemera, akavuga ati bagenzi, narabonye ingene Yesu agira neza, narabonye ingene Yesu agira neza. Ageze mu rushengero aratamba, amaboko yose akayashira hejuru, ukabibona. Umugore we akamwihweza mu maso akamwenyura, maze roho canke mpwemu yera canke mutima mweranda akaza mu mitima yabo, bakavyara abana bakabarera bakishima. Na kera niko vyari bimeze. Umukobwa atarenze ibigo canke umuhungu yarongoye umukobwa ari muzima, yarishima. N'ubu ni ivyishimo bigaragara. Aho umukobwa azoheza akubahuka akavuga ngo uyu n'umucance wanje. Nayo uwundi gute umukobwa yaciwe ince n'abanyagahinga bo mu gasozi yo kubahuka akabwira abandi ngo uyu n'umucance wanje? Wumva wona vyubahuka? Wumva wona vyubahuka? Niyo mpamvu rero buri mukobwa wese nimba ashobora kunyumva, yo kwiyumvira kino kintu akaciyumvira inshuro nyinshi, hanyuma ibikurikira mukavyiyumvira namwe. Iyi nkuru egome kuri Facebook cyane vyahaciye bavuga yuko ngo yagiye kumusezera, bukeye urubanza rurasiba. Vyasa navyo nukuri birahakwa kuba bisa, kuko n'ubundi nyene kuba yateye inda yababwiye ati jewe uyu si rya mbere turyamanye, kandi no kuza kunsezera yaraje. Vyasa n'ivyo vuga. Urumva ko kuri Facebook bari bakabije. Rero iyi yari Dunda Entertainment, nizera yuko bizobasigira icigwa bino bintu. Nukuri kw'Imana bizobaha icigwa mw'abakobwa
mugire ikigwa kuri bino bintu, ntitubarambiye kandi ntitugaragaje amazina y'aba bantu ntacyo dupfa. Ariko message ku bakobwa bose, abahungu bobo ngo ni passe-partout, aca hejuru, aca inyuma, aca imbere, aca mu mbavu, no musi arahaca. Umuhungu ngo ni nk'imfizi, ntiyimigo. Mugabo uko byagenda kose abakobwa nibo babaha inzira. Muca mwumva rero yuko buri mukobwa wese ategerezwa kwigwanira ingene arondera amahera yo gukoresha mu buzima bw'imisi yose. Kuki murondera kungana n'abagabo ariko bikabananira kwikorera ivyanyu, mukabona abagabo bakuze, abagabo bafise abagore, bafise n'abana, baza kuri mwebwe mukabaha ijambo kandi mufise kazoza kanyu kari imbere yanyu kabarindiriye. Kuki ibikorwa byanyu bitoje imbere namwe ngo mwironderere kugira muce agahigo k'umugayo. Muri rusanga abagabo nta nibanga bababikira. Ku munsi wa mariage byaciyemwo, muragiye imisi yose muzorengana imbere y'umugabo yakurongoye, ahita arabwira abandi kwirigara, gujya muntu ngo reka ndabivuge mu majambo yose kugira namwe muze mwikebuke muhinduke, ngujya muntu ngo naramubonye isutiye n'ibindi byose, agashitangura kukudekriva nimba ubyibushe n'ibihimba byawe byose mu bandi bantu. Nimba wonze ujya muntu ngo nakabaho ngo ntacagira basha nukuri sindabibahishije. Abantu bashobora kumva ikirundi mucyumve kugira ngo muze mugire icyo mutinye. Mw'abakobwa muze mugire icyo mutinye, mugire icyo mwubashe, kuko muri sosiyete y'abarundi, abanyarwanda, sinzi abakongomani, noneho muri East African Community burya turacafise ubuntu. Ikintu ca mbere cubakira abantu ni igihimba kimwe. Igihimba kimwe, ico gihimba murakizi, na kera niko vyagenda. Kera umukobwa yaraye atarongowe n'umugabo, mu gitondo yatora agakubuzo agacura intimba zivuga mu majambo yuko yarongowe n'umukobwa mwene wabo. Biboneka ko aba yakugereranije nuko yobasa nuko yararanye n'umukobwa mwene wabo mukuru we canke mutoya wiwe, ntabwo yararanye n'umugabo. Yarahindukiye biranka yuko umugabo agira icyo amumarira kandi arico camuzanye. Akaririmbo nako kakavuga ngo erega ngo naje nkurikiye ibingoye, sinaje kurondera ibigori kuko no kwa data nasize vyeze. Ikintu kimwe rero, ico kintu buri muntu wese yubatse ahurumbira, acambigwa, agwanira, agakwa inkwano, akarondera inka, impene, iki, akarondera impuzu, ibitenge, amazu agapanga. Ico kintu haranira, agace asanga ba bandi bo ku mihanda bagenda babivuga ngo naka naramubonye isutiye, agasanga barazigukuye, usigaye ugenda uri nk'uri gusa. Ubu uri nk'uri gusa kubera hariho abakubonye isutiye. Ntiwubatse, ntugizene, uraho nk'igiti cyumye cyakokoze. Reka ndabivuga kuko Dunda Entertainment ifise iyi hangiro yo guhindura ugwaruka. Sindabivuze nk'ukabije, ariko Imana ibahezagire mwese, kumbure hazogira abahinduka. Ego ikindi gihe cyane abakobwa hazogira abahinduka. Wo kiyumvira gusezera umuhegise wawe ngo uragiye kurongorwa, agasigara kuvuga muri
mwirigara mwari kumwe na Ndikuriyo Merance. Imana ibahezagire mwese, mugire amahoro n'amahonda, amagara meza, urukundo n'ingo mu miryango nziza, muboneka amashugwe yanyu yame vyiza, amatara yanyu yame yaka, bababone ko akarorero keza apana kabi mu Rwanda, mu Burundi, muri Kongo, abantu bose bumviriza ikirundi kibubakire. Imana ibahezagire. Ciao ciao. Ari bijya tuko turihereza dufatiye ko ubu umeze nk'uko iyo waborewe wanyoye ibintu nyene biwankiriza nuko ego reka tubikore twisunze. Iyi ni tribe ni turabibona, murabona ko itanguye guhinduka, abariko baraturaba. Uku niko produit, kuniko ikora mu mubiri w'umuntu, iriko iragira cya kindi bita bayita detoxification. Ego kuko amaserere y'umuntu yibera hariya mu giti cy'umugongo, niho hari centrale y'amaserere y'umuntu. Nico gituma bavuga ko umuntu yavunitse umugongo biba bihetse. Rero hariya bakafata rero bakaca bamuterera amaserere sushi amiliyoneri. Rero ingorane birimwo ujya kuko ababaye fecondation hovuye mu mwana.